Apon Jishu yangda masānma, mathāmeikap kaja awonli phāmei. Thangkachi ili nawui lukhamashan, iwui mirin pheichaoda ngasommilu. Jishu, Sharonwui wong, horchamri leishiri wuklungli wong. Sharonwui won Jishu, wonshon wonthaiya, nawui pangshap thuipaida theiranu. Kakhanang kachot manglā saikorali, nana raimida ning mathāngasakli. Jishu, Sharonwui wong, horchamri leishiri wuklungli wong. Horchamri leishiri wuklungli wong. Online service li rāzangkahaiya ithum saikorali ringkaphā salam chiphunluishitda lei. Kala rāzangkahai mipun kachiva̱li Varivarāwui sokhami tāshungmiranu kaji hi hāngchiphunda lei. Arui ithumna khokharum hi mathang mathang zatda khavai sāsa, rimeithuida ina seihā sāga. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui khayā kakāya kasā khavā Ishāvā Varivarā, nali kachungkha ningshihaira kho. Varivarāna kaphā atam miluishit kahaiwui vang nali masotmida leiya. Ithumna Varivarā, arui khokharum khuikāki kajili Manglā Katharana ngayurmilu. Ithum online eina khuikā sālala, miphu kachiva̱li, shim kachiva̱li Varivarāwui sokhami chi vāshungmilu. Matuimiki kaji yaokahomwui tungli Varivarāwui ngakhai khangkahai kazingramwui awor tāshungmilu. Shurukhuiki kaji saikorali Varivarāna ngasomilu. Arui ithumna Varivarāwui khokharum laa sāki kajilila Manglāna zangmida sokhami atam sāngasakmilu da saikora hi Jishuwui pāngli horkasangna. Amen. Ithum saikorana laa hi 45, 45 hi sāngarumsa. Leishiri kahai church chili, leishi mataikhavai maleili, ina leishira leishi chila. Ringkanika soringkaphā khi hora, ningkha yunga nungshara. Ningmayungri eina hotnalei, ngarumrida leikashi church chili. Oh, rā, lu, rā, lu. Rā, lu, Prohowui church chili, leishiri kahai church chili, leishi mataikhavai maleili, ina leishira leishi chila. Varewui tui laa sak eina sāmi kahaiya choir bingli Varewui mataikhamei sokhami tāshungmiranu. Kala ithum rāzangkahai saikorali latluida ringkaphā salam miluishitda lei. Arui ngashun hila ithum hunnakha Varewui tui nganālaga sokhami atam ngasākhavai sāsa. Arui ithumna machuk ngarumki kaji tuikuiva The Value of Broken Vessel kajili ithum yangngarumra. Rimeikapta ina seihā sāke, Varewui pangshap posa. Kharing kathara Avā Varivara, nawui tui hi ithumna nganālaga, kala nawui tui hi ithumna machuk ngarumlaga, kachangkhatta nawui akhon kashā samphang ngasakmilu. Proho, nali yangkālaga, nawui kathuka leikashi chi ithumli experience sāngasakmilu. Nana sokhami atam ngasāngasakmilu da seihā kasāna. Arui nawui tui nganākhavai rāzangkahai miphu kachivali sokhami tāshungmilu. Kala Proho, nali samphanglaga, nawui akhon shālaga hankashok atam ngasāngasakmilu. Pung hi nawui pāngli horkasangna, Khristawui ming kayui ngasāchingranu. Amen. Ithumna, ithum hi Varivarawui Manglā Kathara pamkhavai, Varivarawui Manglā pamkhavai temple na, kathara shimna. Maningakhalala, ithum hi ngalei eina sākakhuiya ham akong kathāna da hānga. Ithumwui phasā hi ngalei eina sākakhuina. Chiwui vang eina thangkha mathangkha ngalei ngasāluihaora. Kha ithumwui alungli Varivarawui Manglā Kathara pamakha, chili kachangkhatta Varivarawui tekhamatei chi phongshokshapki kajina. Hithāda sāda, aja ithumwui alungli kayākhana Varivarawui Manglā Kathara chi pamlaga ithumli theingasakli khala? New Testament li kakhayang atam tharan, Varivarawui Manglā Kathara chi ithumwuili dwell sāi ji, indwell sāi ji. Huikhami samphang kahai mi kachivawui mirinli, wuklungli Jishu Khristawui Manglā Kathara chi chipamhaida mayamluimana, ithumwui alungli Manglā Kathara leiya da hānga. Kha Old Testament li chithāda indwell kasā maleisāilala, Varivarali katheiya mibingwui mirinli Varivarawui asak chithei. Ithumna Joseph hi Varivarawui manglā, Varivarawui manglāna thānda khalei, Varivarawui presence awuili leiya kaji hi Pharaohna theisamphanga. Danielli Varivarawui Manglā Kathara chi awuili leiya kaji hi theisamphanga. Varivarawui naongarābing, Varivarali ngayurlaga kazatbing, thangkachida athum Varivarawui presence hi lei kajina. Chiwui vang eina, nawui wuklungli, iwui wuklungli, Varivarawui Manglā Kathara chi phunglaga, ngayurlaga mazatli khala kaji hi ithum machukngarumra. Ithumna aman saklāk kahaiya sinā, aman saklāk kahai mari, ithumna ningchāngakha, meili hānglaga ngaphitui ngaphituilaga kakai atam tharan, kala chi ithumna hānglui hāngluida shengngai shengakha, chili mararshap kahaiya, kala mathāmeikap kaji quality metal chi samphanga kaji ithumna kapā samphanga. Chiwui vang eina ithumwui mirin hili, ithum hi shengkhangai shengki, Varivarawui tekhamatei chi chungmeida phongshokki jiakha, ithum hi ngaphitkahailaga, ithum hi shengkhangai shengkhangasak hi darkar sai. Hamkakai khili lākto jiakha, na khalatta i khalattawui mirin hi kaikahai atam tharan, Proho, iya khikha masāthukmakho, iya ngalei ham kathā kaikahai hi kho, chiwui vang eina ara nana sākāmiluishitlu, nawui ningkachāng apongli da ithumna surrender kasā atam tharan, kachangkhatta Varivarana, kala Varivarawui Manglā Katharana ithumli semkāluiki kajina. Chiwui total surrender chi ithum darkar sai. Achiva ithumna Joseph mirin ithum yangngarumra. Genesis chapter 37 kala 41 eina tangdawui alung hili khararchan hi mathālāk eina samphanga. Ithum kateokha yangngarumra. 38 hi ithum thāda makānhaora, skip sāhaora kha khararchan samphangda lei. 37, 39, 40, 41 hili samphangda lei. Chungmeida pātāsi kaja, 15 na pātāsi kaja, Joseph hi khararchan minmeikharda theira. Kha ina hili atam hi khikha sāmeikhavai. 37, 39, 40, 41 hili ithumna kateokha yangngarumkhavai sāra. Okay. Joseph wui mirin hi ithumna khayang atam tharan, awui mirin hi kachangkhatta Varivarali surrender sālaga, Proho, ara iya mathukmanei, thāda nana sāvaimilu da, awui sākahai kahaiya chikathā vessel kathāna. Kala chili Varivarana sākākhami apong kachungkha thei. Chieina ithum hi apong kathum eina yangra. Rimeikapta Joseph kala awui shimkhur, Joseph and his family. Shimkhur hi kathāda haophoklāk khala ithumna thāda kateokha yangsa hili. 37 wui 3 li. Now, Israel loved Joseph more than all his other sons, because he was the son of his old age, and he made him a multicolored tunic. And his brothers saw that their father loved him more than all his brothers, and so they hated him and could not speak to him on friendly terms. Ithumna 5 eina 6 li kapā atamli, then Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him even more. He said to them, "Please listen to this dream which I have had." Rimeikapta ara Joseph eina awui avāvawui relationship hi kathāda leisākhala kaji hi ithumna thāda meisā eina mapāluilala kateokhali kathei samphanga. Kathākhala jiakha, Joseph na shim kapan atam tharan, awui kachangkhat, awui preiva Leah eina Rachel na. Kala Leah eina Rachel wui rao shanao khanila ana ngakumlaga preiva matiwui agahara sāsana. Kha matailāk eina Jacob na leishimeikap kaji khipākhala jiakha Rachel hili leishimeikapte. Laga Rachel hi nao maleimala kasāngkha ngarairālaga ashāvā hi rarkahai atam tharan a hi naolāk rākhaleina. Chiwui vang eina Jacob wui nao 12, naomayara 12wui ngachaili Joseph hina 11 kala Benjamin hina paison. Da a hi rarkahai atam tharan rākapharā kala ana leishimeikap kaji Rachel wui naola sāhaida ana nao hili leishilāk eina, lumlāk eina sāi kaji hi ithumna thāda hili mathingrik eina samphangda leite. Varivarāwui tuili hāngda khalei hi, Jacobna Josephli leishilāka kaji hi. Laga leishilāka ama ali, ali mataimeithuida leishiya, khangatei chinaongarā kachungkha leisālala, awui atungli, hipa hili mataimeida leishiya. Ithumna Israelnaobingwui, thāda athumwui shimkhur hi ithumna kapā atam tharan, khararchan kapā atam tharan, Joseph hi, Jacob hi, ali avana, Rebekahna leishilāk, kala Esauli ashāvā Isaacna leishimei ji, Bible li pākha ithumna. Chiwui vang eina, naongarāli avāvana favor sālaga, naongarāli avāvana partiality leilaga, nganao kakā kaji hi, thāda theikachang jina. Chiwui vang eina, even Esau asāmei khararwui shimlui kat ngapai kakhui hi, avana tamchitheilaga, chichimilaga ngapaikhuilāk jida. Da naongarā hili avāvana lummeilaga, naongarāli avāvana thāda leishikhamei chongkhamei kaji. Kaikhava mi 12 hili hāngda lei, Josephwui chinaongarāva mayarnao 12na. Shanao akhala zangai kha, thāda mayarnao 12 hiwui ngachai hili lummeithui kaji ngavā kahaina. Kha mi teosāilala, yang, Isaacwui nao khani, Esau eina Jacob mang sālala, chiwui ngachailila lumkhamei kaji hi ngavāna. Khanilala, chunglala, chiwui ngachaili avāvana lumkhamei, leishikhamei, chongkhamei kaji hi. Ithum hili leikashi hi phālāka, kha thāda kahāng thāda avāvana naongarā hili mathāda, balance sāda makhami atam tharan, chiwui danger la lei kho. Hili kathāda kha hili ithumna kapā atam tharan, "And his brothers saw that their father loved him more than all his brothers." Ashāvāna Josephli leishimeithui kaji hi awui wuklung kathukkali maningla kha, khangatei chinaongarā katonga chinala thei. Ai, ishāvāva Josephli leishimei phalunga. Ava ali thāda partiality lei kaji hi naongarāna theina. Chiwui atam tharan shimkhurli khamashit khamano kaji hi suita kate. Chi avāvawui problem na. Kha arui hili matailāk eina hāngda khalei pava, Joseph hi kachikathā mi khala kha shimkhurli naongarāna avāvana lumlāk eina leida khalei. Kala shimkhur chili ana kahāng katonga hi, ana kahāng katonga hi thāda nganāngailāk eina nganālaga thāda pamda khalei kaji, alungli haida khalei centerpiece thāda mathālāk eina leida khalei, hamshim chiwui mailemlāk kahai nao akha, thāda ana ningkachāng katonga hi samkaphang nao akhalākte ahi. Ithumwui ngachaili kathāli khala kaji hi, laga athang chili ithumna kapā atam tharan, avāvana leishina haida ali thāda machu kachungkhawui, color kachungkhawui eina khanti khanranglaga semkakhui phahon kaji. Arui honva ithum thāda khikha hi kachungkha lei, dye sākhavai color hi. Atam chiliva sākhaida, thāda machu chungkahai kaji hi aman saklāk eina leisā kajina. Chieina chikathā avāvana lumlāk haida phahon mathālāk eina miya kaji ithumna kapā samphango. Kha ali sangmihaoda katonga ringphāla? No. China maram sālaga awui chinaongarābingna Josephli ningkachaimei, maleishimei athumwui thāda hated him the more. Avāvana ali leishilaga ali mathāmeida lokhami atam tharan ali maleishila ali yuikashi leihao, mipaikashi leilāk haowa kaji hi hāngda leide. Ithumna, ithumwui chinaongarā arui kahāng thāda Josephna avāvawui favor samphanglala, awui chinaongarābingwui leikashi chi masamphangrarmana kaji ithumna kapā samphang. Chimang maningla kathālaga chiwui atungli Varivarana Josephli ngakhai khang eina hokhuilaga ali mikahai special gift kaja mang, mang hi ana phongmi kajina, mangna shimānlaga chimang maningla ali phongmi kashapwui pangshapla Varivarana mi kajina. Khiwui vang khala laga Varivarawui presence awui wuklungli leihaoda, thāda matheikharar mikumona matheikharar ana theishap kajina wo. Chieina hili ali mang kashimān atam tharan, mang khani shimānna, theilāk eina. Akhava kharepava kathāla laga, athum katonga chinaongarābing chi luili vālaga mamachan chi athumna kazip kakhui atam tharan, Josephwui china alungthungli nganinglaga khangatei, awui chinaongarā 11 chiwui china kuimareida nganinglaga Josephli khorumzanga ji. Chi thuikahāng atam tharan, awui chinaongarābingna malung khavāt, malung kathur chi hāngkhavai maleite. Chieina khaleilaga thangkhala Josephli mang rāshimānlaga ana, aya, iwui mangshong zimikla, kachāngla, kala sirā tharāda akha ili rālaga rākhorumsai kaji hi hāng chieina, athum hi malung vātlāka da hānga. Kha Jacobna ali rebuke sāi, hey, kathāda nashāva ithum zanglaga nali khorumki kajila kaji hānga ji. Kha thālala, Jacobwui ningli Josephwui hi akha leilāka kaji hi ningli shaptit haida hāngde. Varivarana ali hokhuilaga, ali kapangkhuilaga, awui eina khaikhang kahai akha sāshokra kaji hi rilāk eina theikahaina kajina. Hi ithum mamalaipaimana. Chieina ara kathāda, ara Joseph hi zingkum 17 kashungda, a hila, khikha sāi ji, awui chinaongarābingli ngayurlaga, chinaongarābingli ngayurlaga, avāvawui yao kahomranu, sei kahomranu, athum ngayurlaga khavā atam tharan, ara awui chinaongarā kateibing hina sāphāphā akha, ana report chi khuiunglaga avāvali unghāngmi maman, ava khamashung chi sāngaida, nguilaga sāyon kahai, sālāng kahai katonga chi ana unghāng maman, reporter la ngasākahaina. Kha avāvana ali trust sālāka, kala ava makapikmana, inao Joseph hi makapikmana, ava mangathummana kaji chi awuili leikahaina. Kha chithā sāmang mada, awui chinaongarābingna malung vātlaga chiwui vang eina, ara ali conspiracy, ali thangkhava ana kashak kazā phunglaga, phākharā atam tharan, ali tukkhuilaga sāthatkhavai sāde. Kha Reubenna, hey, masāthatpaimara, ali masāthatsei kha, ali kohali sanghaisāsei da ngathumna sanglaga, ithumna khiwui khararchan hi pai, ina tarākha mahāngluimara. Kha matailāk eina Josephwui brokenness hi kali haophok khala jiakha, ara ana kachungkha ringphālāk eina rarkālaga chiwui shimkhurwui ringkaphā atmosphere chili, kala ali lumlāk eina khalei awui ringkaphā mirin chili okthuisālala, ara chili yuikashi awui chinaongarābingna ali shimkhurwui eina ali shimānkhavai, even thingasakkhavai apong eina da hotnade. Kha ali masāthatla, ali masāthatla Ishmaelite bingwui pāngli yorsanghaowa, kala leikasābingli yorsanghaowa kaji hi ithumna Genesis 37 wui 28 li kapā samphang, kala 36 li kapā atam tharan, hili Ishmaelite bing leikasābing hina Potipharwui pāngli Egypt li tāyorsanghaowa kaji ithumna samphanga. Atam chitharan, hili awui chinaongarābingna sāda khalei hiya, Josephli thihaoranu, Josephli shimkhurli maungluiranu, a maleilala mayāhaira kaji hi ara athumna sākahaide. Chieina kathāda kha awui phahon mathāsek kahai chi, yao taithatlaga chiwui ashee teilaga, avāvali khuiunglaga deceive kasāwui khararchan ithumna kapā samphang. Josephwui mirinli kathāda haophoklaga, lumlāk eina, avāvawui makali lumlāk eina pam, avāvana ningchāngmeikap kaji, chikathāwui shimkhur atmosphere chili pamlaga, chinaongarā chiyākhawui alungli ana maleplāk eina rarkakā, thāda ringphālāk eina rarkakā mipā chili, ara awui first, khikha hi kachin haophok khala jiakha, brokenness hi kachin haophok khala jiakha, awui chinaongarā, ali pharākhangarumabingna, ali tukkhuilaga yorzā kahai, kala a hi shimkhur mi maningmana da katat kahai, thikahaina. Avāvanala, ya, inao thihaira da kathiwui kupsanglaga ali maleiluimana kaji hi phaninglāk kahaide. Leikashi ngarābing, aja nali ili chinaongarābingna, aja ili nali pharākhangarumabingna hikathāwui otsak hi sāsi kajina kathāda response sālākra do kaji hi ithumna thuklāk eina machukki kajina. Kha Varivarana Josephli shichinra, kala Josephli iwui khaikhang kahai khutlai akha ngasāngasakra jihaoda, ali mathāmeida, shingmeida, tharmei khangai, tharmei khavai Varivarana hotkhanālāka kaji hi ithum mamalaipaimana. Varivarana ithumli aja comfortable sālāk kahai zone chiwui eina, chiwui circumstances wui eina ithumli khuishoklaga, nali thāda shipsālāk kahai, nali khānglaga, nali chotlaga, na khalatta thāda nali thāda Varivarana groom sākhavai sāda leisi kaja, na crumble sāda leika, maningakha na ringphālei tok china. Leikashi ngarābing, Mikumo hi change ningchānga. Kha kathākhala jiakha ya, ithum hi ngachee. Hithāda kathāra, iwui college ngacheihai kathāra, shim ngacheihai kathāra, kajipa hi ithum hikathāwui lei. Kha ana hāngda khaleipava, nawui friend circle, nawui ngasotnaobing, kala nawui zatda khalei habit, behavior, kala nana Varivarali matheila leikasā, na Varivarali theilaga Varivarali thukmeida commitment mida ungkazat atam tharan, nali khangachee leisālapai. Kha Varivarana hāngda khaleipava, chikathāna nali mature sāngasaklaga, nali kachangkhatta Varivarawui tekhamatei phongshokki kaji kho. Ham kasā achina, ham chi sākhailaga, ngalei chi latluida, mathāmeida, mararmeida semkhui khavai hotkhanā thāda Varivarana ithumli atam kachida semkhavai sāda lei kaji mamalaipaimana. Na i willing masāli tok jina. How has God broken you? How did it strengthen you? Varivarana nali sākhailaga, nali miwui mangāli khayak ngasaklaga, nali aja saklāk eina, kazāt eina maningakha, nali relationship broken sālaga, maningakha nali lan maleila, chotlāk eina struggle sālaga, Varivarana nali groom sāda leilāk jina. Nali groom sāda khalei chi, Varivarana kachangkhat sāda khalei kha, Varivarali misanglaga, Avā Varivara, cho, ara i hi nawuina, nana shingi kajina, khiwui apong eina nana ili sāmingai to kaji ithum ngahānda ithum kachangkhatta Varivarawuili surrender sāsi kaja, nawui mirin, iwui mirin hi Varivarana ngakhai khang eina semmiki kajina. Josephna kachangkhatta ina kasā kaphaning, Josephna avāvawui makali pamlaga, lumlāk eina pamlaga, kayāng mashokla pamngasaksi kaja, Joseph chi kali atang marao khala ina phaningvālaga, a hithāda ya, spoiled brat sāhai maraowa. Lumna haida otla khikha masāthei, kayāngla mazatthei, seila mahomthei, awui khalattawui khikha masātheilaga, avāvali thāda pamper sālaga pamlaga thāda, a hi spoiled brat sāhai maraowa kajina. Mi hi aja mi ngasāda khaleibing hi chungkhameina spoiled brat bingna maningmana. Kha khalattana thāda hotnālaga i masāmada mamayāmana kajiwui, chiwui determination khalei, kala kasak kanra kahaibing china mi akhava khangasāda. Chiwui vang eina nali Varivarana aja semda leisi kaja na willing masālei to. Kakhaneli kathālaga, Josephli ara Egyptli Potipharwui shimkhurli tāyorhaira. Ithumna chiwui episode kateo yangsa. Hili 39 wui 1 li. Now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an Egyptian officer of Pharaoh, the captain of the bodyguard, bought him from the Ishmaelites who had taken him down there. And the Lord was with Joseph, so he became a successful man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Now his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did prosper in his hand. 40. So Joseph found favor in his sight and became his personal servant, and he made him overseer over his house and put him in charge of all that he owned. Ithumna hi chungmeida pākatā atam tharan, azingli pākatā atam tharan, minmeida theira. Kha ina atam save sākhavai thāda ina kateo explain sāhaora hili. Kachangkhat Potipharna Josephli ngayur kapam atam tharan, Josephli Varivarawui presence lei kaji hi, Varivara ngayurmilākda lei kaji a khalattana kathei samphanga jina. Josephna ya ili Varivarana ngayurmida lei kaji pa chimang maningla, kha kachangkhatta Varivarana ili ngayurmida lei kaji hi mibingna thei kaji, ithumna ngayur kapambingna thei kajina. Chieina ana ot sāda khalei otpam chiwui akhava china, ara ali slave kaji hi rao sāda rāyorsang kahaina. A khalattawui khikha right maleiluimana. Kha hiwui atam hili ali rao ngasāsālala, Potipharna shitkasangwui chang chi shitsangna haida, kaja awuili Varivarawui presence leihaoda, hipa hi makapikmana, kala hipa hi kasā awui pāngna sākachi katong hi sinā onda lei. Awui pāngna sākachi katong hi thāda athei matheida lei kaji hi ana kathei samphanglaga, Varivarali thāda Varivara kachi kathā Varivara lākhala matheimana kha, Potipharwui ningli kathāda zanglākhala matheimana. Kha thālala awuili kharinga Varivara lei kaji hi. Maramva Potiphar hi Israelwui Varivarali shitkasanga mi maningmana. Chithāsālala Joseph hi ngatei kaji hi ana thei jina wo. Chieina ana kasāsā kachivali athei matheilaga mangā vāya kaji hi ithumna arui chili kapā samphang. Successful kasā kaji hi thāda ithum tolop chungda samphangakha, maningakha ithum thāda sinā lupā lan kachungkha leida shāngakha kachimangna maningmana wo. Ithum Varivarali theiakha shāngphalungra kaji maleimakho. Kha nana sāda khalei chili thāda ning nungkhung kahai, ringkaphā peace of mind, chingri kahai nawuili lei kajina. Kala nali ngayurlaga ot kasābingna thāda ringkaphā, kala nali shitsangpailāk kahai hi nawuili leilāka kajina wo. Ara hili master na ali theida khalei chi, Proho Varivara ali ngayurda lei kaji kathālākda theipai kachangra do. Thākha nawui otsakli, nawui otsakli mi kateina makasā, mi kateiwuili makhalei, nawuili akha leiphalungki kajina. Chiya khikhala jiakha, mi kateina kapik sālala nava makapikmana. Mi kateina nguida kasā atam tharan nava manguila sāki kajina. Chiwui vang nawuili integrity leilāk eina Varivarawui ngakhai khang kahai chi nawuili kathei atam tharan, nawuili kathei atam tharan mibingna nali khayāshiki kajina. Atam akhali phaolāk kahai kathānna akhali interview sālaga ali hāng jina. Cho, na lupā thāda say, crore akhawui vang, yang nana ot kasā atam tharan nali crore akha mira, nana crore akha samphangpai kajina. Laga hipa hi mi katei khipānakhala matheimara. Kala mi katei khipānakhala hurt la masāmara. Ya, mi kateiwui eina nana ngapon kazāla maning kathāda nana samphanghaoki kajina. Laga katheila matheiki kajina. Kha na hi makhuira do da kahāng atam tharan ana kasai kachuk machilaga mi kateilila masāchima, katheila matheima, khuihaora. Chieina ara ana interview kasāpana, okay, thākha ina kashi ngahānna, kathāhaoda. Da chānjam sāda nali katheila matheimara, khuila makhuimakha nali lupā 100 khuilu jina makhuira do ji. Hai, malung vātlāk eina ana kathālaga, na hi, i hi kachikathā mikhala nana matheimala? Lupā 100 nao chiwui vang ina theimi maraola da hānga ji. Chieina interview sāda khaleipana, ai, ojā, na kachikathā mikhala kaji athang ina khare question ngahānda theikahaina. Kathāda na hi value kayākha khalei mikhala theingaida ina khanaopai khangahānna da hānga ji. Lupā 100 vang, lupā 1 vang ithum hi, ai, hi nao hi jiakha, chunghairakha, hakhairakha, hipa hina nawui shim akha lokhuipaiki kaji, hina nawui ngakhai khang akha leihaoki jihairakha, laga mina matheimara jiakha ithum hi konglui kapai hi kachungkha leina. Minala matheimara, kala thāda problem la khikha maleimara, nala ringphākhuira jiakha kathāra do. Mi khipānakha matheimara. Mi khipānakhala matheimara. Kala nawui darkar sālāk kahai atam, nawui shim sākhuishap akha nali mira. Nawui virginity mihaolu jisi kaja, kathā maraolei do. Yang thāda nali darkar sāhaira, nali thangkhamang sokhuihaosa. Laga nali ina thāda nawui darkar kasā paisa mihaora jisi kaja, thāda thangkhanao manglaga, thangkhanao manglaga kaji hi chukmachilaga konglui kahai mi kachungkha ngavā kaji kho. Leikashi ngarābing, hili ithumna azingli pātākha hiwui maramli thukmeida theira. Kha Varivarawui presence leikahai atam tharan ana kalikhala makapikmana, ana kalikhala khangui ot masāmana kaji hi Potipharna Joseph mirinli theishingkakhui lei kajina wo. Hi ithumna arui khikha sāra. Chieina Joseph, so Joseph found favor. Joseph found favor in his sight and became his personal servant. Athang Joseph hi avāvawui shimkhurli pamnalaga avāvana ali leishilāk eina, shim chiwui akhokkana ali leishilāka ji. Otpamli khavā atam tharan, otpamwui akhavāna ali leishilāka ji. Laga rao kachungkha leisālala, kachungkha ngachaili, ali shitsangmeithuihaida, ali personally sheba sākhangasak, ali personally thāda awui katonga chi, laga yang ana khi hāngla laga, katonga hi Joseph wui pāngli misanghaida, Potiphar hi ana zāmangda khalei chi maningla khangatei matheiluimana ji kho. Ha, ana zāmangda khalei chi maningla khangatei hi thāda cho, akha ngahānna cho, Potiphar li ngahān, Potiphar li, sorry, Potipharna Joseph li ngahān, Joseph li ngahān kaji hi Potiphar wui ningli Ning katong chi leihaida Josephwuili katonga chi misanghaina wo. Chieina ara kathā rālaga Josephna Potipharwui shimli pamda khalei ringphālāk eina awui hili lapluida ara ali ya comfortable zone na akha samphangluihai te. Athang avāvawui ngalemli ringphālāk eina kapam chili ashāmei ngarāna ali katat haira. Kha ara hili Potipharwui otpamli rālaga ringphālāk kahai rāsamphangluishit kahai te ali. Varivarana ali khavā apamli presence leihaida ali sokhamiva leina. Kha kathālaga ara Joseph's response to hi number C re. Ara kakathumli Josephna kathālaga ali temptation kasui kharā atam tharan ana kathākhala kaji hi ithumna kateo yangsa. Katonga hi Josephwui pāngli Potipharna mikahaina. Hi theilaga ali shitkasang kachihān mathei chimang maningla kha a hi yaronnaola sālaga Bible li ithumna pākha azakla mathālāka da hāngda. Azakla mathālāka, yaron shorep unglāk kahaiya na kala chimang maningla awui acham aram, Varivarali kathei mi sāhaida azak hi glow sālaga mathāmeikharda theikahaina wo. Chieina hili Potipharwui apreiva hina ali yanglaga kahaowa, mathangngai te. Chieina ara kathālaga ali munlāk eina mikyan makhamashunga mik eina yanglaga thāda hili suikhui khavai yang eina hotnai. Ithumna verse 7 kala mathang mathang pātākha ana latlui latluida yang 8 wui eina pātākha ali latlui latluida sui kaji hi thāda ngasopi khavai da yang eina sui kaji ithum samphangda. His master's wife had her eyes on Joseph and she said, "Sleep with me." Yang eina sui kajina. Ina hi yaronnao akha sāda phaninglaga yang, thāda nana otpamli ot sāda khalei akhava chiwui apreivana, akhava hi, hiva leishilāk haira, laga akhava hi mapammana, raimi akhokana, ava kali kalikha zathuimana, apreivana theino timing chi. Chieina apreivawuina thāda ot chili hi hithāda thang yurpamlaga shimliva ana yurpamlaga ana apong kachungkha eina ali kasui atam tharan a hi karankha nganingshapnikhala chi phaning kajina. Kha hili Josephna ngahānkaka awui ningli khi hānglaga, i hi akhavana ili shitsanglāka, kala akhavana ili thāda leida khalei katonga hi iwui pāngli shinna kajida. Kha kathākhala laga ana zāmangda khalei, kala nava awui property na kaja, nava awui sakaina kajina. Nali ina sāchi kapai maningmana. Ina akhavali khayākashi kaji hiya, akhavawui sakai sāhaoda na hiva akhavawui manga chili ina masāchipaimakho kaji awui ningli nganingtit hailaga ana mamayālākmana kaji hi ithumna pātākha latlui latluida kasui atamli ithumna hi kapā samkaphangna wo. Leikashi ngarābing, thāda kayākha nganingshapkhala kaji ithumna hili pālaga awuili samphanga. Thangkhava khangachā awui otpam kazang atam tharan shanaopana limpam sāda. Laga ithumna pākha mi katei khipākha maleisāmana ji. Shim chili khipākha maleisā china ana scene chi create sāla khipāna thei, preiva china. Chieina ara ana awui sari ngkhunta kapai ngkhuntalaga ali reveal sālaga ali suilaga kahāng atam tharan mamayāmana ji. Thālala ana ngakhunlaga shur kachina Josephna yamhailaga, chili awui kachon, awui phon chi ngakhunkhuihailaga tuksingthuihaowa te ana kachon chi. Kha Josephna yamthuikahai kaji hi phaninglaga kayākha saknikhala kaji phaning. Aja yaronnaobing kathāra dok. Ai, thāda masāchalala akshima munlāk eina yangkhuika. Thāda ithum hiya, ithumwui mirin hi thāda amikwui khangayam, amikwui khamathang hili thāda ithum hi kongluipailāka. Yaron ngalāwui mang maningakha phahon khamathā theilala munlāk eina yangngai. Azak khamathā mi theilala, sari shim khamathā theilala, gari khamathā theilala, amik eina munlāk eina yangkhuingai ithumwui leiteite. Amikkui kaji, amikkui khangayam kaji hi thāda leiphalung kajina wo. Chiwui vang eina, chikathāwui apongli rāsuilaga, phasāwui ningkachāng kasui atam tharan ana mamayāla yamthui kahai kaji hi, aman saklāk kahaiya, yaronnao akhawui quality lāka kajina. Hi, kachangkhatta Joseph, Varivarali theishingkhui kahai awui response ana, thāda ana, chili Potipharwui preiva̱wui kasui hili ana yamda khalei, kayākha sakta yamkhala kaji. Okay. Josephwui Hili Joseph's brokenness. Ara kathāda kha ana chili integrity leilāk eina, i nali masāchipaimara da ana nganingtit haisāilala, awui khayon maleisāilala, hili phenlaga namphu eina falsely accuse sākahai ithumna kapā samphang. Kathāla kha, apreivana kachon chi tukkhuilaga, singkhuilaga, agahara khaung atam tharan, cho, yanglu, nana raokhui khaungpa hi, hina ili tukkida sāi, kaji ana phenlaga, ulta eina ana hānglaga, ara khi kasā ngasak haoda. Kha Potipharna, ithumna kapā atam tharan, Potipharna athang Josephli shitsanglāk sālala, apreiwui tui khuihaowa, apreivali shitsangmeithuihaowa da hāngda. Chieina ara ali tukkhuilaga jail li asang kahai. Khayon maleilala, nana khamashung kasā vang nali tukkhuilaga jail li sangkahai. Nana khamashung kasā vang nali phenlaga, colleague bingna apong ngatei ngatāda phenlaga sākahai kachungkha leida, office li suspend sāmikahai, department li ali yonngasak kahai, khiwui vangla ana khamashung kasā vang eina. O, hikathā hi makhalei maningmada. Chieina ara kathāla hi, hili Joseph wui mirinli, kha arui hili kachangkhat ali false accuse sālaga ali jail li tuksanghai, ali kashaola shaomihai sālala, khiwui vanglāk khala jiakha, Varivarana va hāngda khalei, na Potipharwui shimli pamlaga, hili thāda tanghaoki kaji maningna, nawui, nali ina plan leida khalei hiya, hiwui shimnao hili pamlaga, shim hiwui akhavānao sālaga pamhaoki kaji maningmakho, nali hakmeikharda ina shinda. Hiya training ground na, chiwui vang eina nawui hi comfortable zone hi nana shoklui phalungra kaji ali Varivarana khuirālaga chiwui eina jail li anamsang kahaina kaji ithum mamalaipaimana. Nali kachikathā atamli, occasion li nguida accuse sākahai maleilākto kajina. Kala nana chili kathāda handle sā, nana chi yuikhui kahai atam tharan chiwui result chi kathāto kaji hi ithum avuna machuklaga ya, Varivarali masotlami, kala langmeida chikathāna ithumwui pheikar chuikhamei khuikhavai ithumli china katom mingasakra kaji hi mamalaipaimana. Joseph lived a life of integrity and was faithful to God in the midst of prosperity and adversity. He is a great example for us to follow. Thāda ringphālāk kahai atamlila ava mashunglāk eina sāi. Ringphālāk kahai atamlila langsolaga, as mai ara ili akhavānala khayāshi kahaina da, khisālākla ina preivali ngasohaila khikha mathāmana kajiwui ning maleimana ava. Kala ali shaoda ali khayon phenla ana, ai, hithā kasni, hikathāna ana khikhala kaphetla masām. Awui rinsi kha khamashung chi hi mashung kho. Iya khamashungwui vang da ana nganingtitlaga sāda khalei hi ithum katonga vang. Chiwui vang eina ringkaphā sokhami atamlila, kakhanang kachot atamlila, integrity kaji hi Varivarana ningkachāng otlāka. Are you living faithfully in the midst of prosperity and adversity? Do others around you see Christ in you? Thāda nali yangrālaga athang ina kahāng, Potipharna Josephwui mirin yangrālaga Varivara thei, Varivara chi hili leilāka da kathei thāda nawuili mi kateina matheili khala kaji hi ithum katonga ngahānsa. Ara kakathumali kathālaga, Joseph's rise to power. Ara Varivarana lumashanmida awui ningkachāng apongli kashung khavai apong khuirākhamina. 40 wui 1 and 2 kapā atam tharan, then it came about after these things that the cupbearer and the baker for the king of Egypt offended their lord, the king of Egypt, and Pharaoh was furious with his two officials, the chief cupbearer and the chief baker, and the captain of the bodyguard put Joseph in charge of them, and he took care of them, and they were in confinement for some time. Ina verse 4 li tāpā thuikahaina. Chi chungkha mapātāmara, kha hili hāngda khalei pava, awungawui theira ali mi khamanga, cupbearer chiwui head eina khamui ali kashak kazā ngarānkhamiya chief chef khani hi awungana mapenmada anili jail li tuknarhao jikho. Chiwui atamli ara kathā sālaga Joseph athum pamngarumlui kahaina wo. Hili Joseph's relationship with the jailer. Joseph hi shimkhurli pamlaga avāvawui favor samphange. Otpamli khavā atam tharanla otpamwui akhavāwui favor samphange. Arui jail li vāpamlala phatop chiwui akhavāwui favor samphanglui. Khiwuivang khala jiakha Varivarā ngayurlaga kazat atam tharan awuili thāda ngakheikhang kahai chi mina theilaga ali leishi, ali khayāshi, ali shichinngai. Chiwuivang eina arui hili pamda khaleili, ali akui sāngasaklaga awungawui main chef khani chiwui atunglila, hiwui rao, rao de hipa hiya, kachangkhatta rao de. Athangwui baker eina cupbearer hiya rao maningmane. Kha Joseph hiya slave ne kajine. Thālala slave raopa hina aniwui tungli akui sālaga kapamne wo. Hili, chieina captain of the bodyguard put Joseph in charge of the royal cupbearer and the baker. Ithumna hili, ara kathā jiakha, chili kapam atam tharan, Varivarana ali ngayurmida leihaoda, Varivarawui thangkhamei chiya atam kachida lei kajine wo. Chieina thangkha, khani chiwui mang rākashiman atam tharan, Josephna anili khalat khamiwui detail eina mavālala, chili khalat khamiwui ithumna khararchan samphange. Josephli Varivarana thangkhamei awor khami atam tharan, a hi khilak to. A hi lairik tamkhuilaga royal family li, Moses longva, Egypt wui konungli rarkālaga aworlaga chunga tammi te. Kha Joseph khi tamkhuilak to. Joseph tamkakhuila malei kachang, yaohomlaga, 17 years eina ali yorhailaga, a hi miwuili rao sālaga, chotlak eina rarkāmine. Kha thālala, Varivarawui presence chi awuili leikahai atam tharan, a hi thangmeilak eina ali Varivarana kachungkha mi kajine wo. Hiwui khararchan eina ithumna kapā khayang atam tharan, kachangkhat ithumna lairik thuklak eina tamda khalei hi ma, degree la darkar sāye, arui ithum atamli. Kha at the end of the day, thangkhamei awor kachiya Varivarawui eina samkaphang sāhaoda, Varivarali, Varivarana khami, Solomonli khami awor, Josephli khami awor hi ithumlila leipailak kajite. Chiwuivang eina khina chongmeithui khala jiakha, Varivarawui presence, Varivara ngayurlaga kazat china chongmeithui kaji hi ithum mamalaipai. Ali hili chuilak eina, ali chuilak eina thangkhamei awor mihaida, even mang eina tangda ana khalatlaga, khanani chi khamashung ungda sine wo. Khamui kasemapawui mang chiliva, awui khamui ana phunglaga kazat atam tharan, hangkhana rāshaihaowa da hāng. Maningakhala akhapa chi, akhapawuiya theira kasempa chi, ana theira semlaga, awui mangshong, ana awungawuili khuivāmiluishitei kaji hi, ana khalat khami atam tharan, kachangchangda chi fulfill ungsākahai de. Laga ara kathā jiakha, china maram sālaga akhapa chiva awungawuili ungpamthuihaire, akhapa chiva ali sāthathaire. Hina maram sālaga Egypt wui awunga Pharaoh wui mang kashiman atam tharan, Josephna vālaga khalat khami opportunity samphang de. Laga kachangchangda a hi khamunga ruler thuingasāthui kahaine. Khikhana, Pharaohna kachangkhat Varivarawui thangkhamei hi nawuili leilāke kajipa hi. Joseph hi jail li mavāsāsi kaja, kachangkhat Egypt wui Pharaoh wui, Egypt wui awungawui Pharaoh wui mang khalatmi khavai opportunity chi maleisāmara. Kha jail li vākazang eina hili cupbearer li a samphanglaga, a ngayurlaga, awui khalat khami mang maning, china maram sālaga, chuikhamei pheikali kākhavai kaji hi khuirāmida leite. Thākha Josephna jail li mavāsi kaja, tanner nara. Tanner kachangkhat, kha a hi jail li vākapam hi blessing in disguise ne kajine. Ithumna Egypt wui awunga Pharaoh wui mang hi, khikhali chapter 41 wui 29 li pākha chili ithumna kapā samphange. 7 years of great abundance, kala 7 years of great famine hi Egypt li rāra kho kaji hi mang kashiman atam tharan chi Josephna khalatmilaga chuilak kahaiya position chili ali ungpam khangasakne. Ara chiwui in between chili kathā jiakha, Joseph wui ana thāda cupbearer na delay sākahai atam tharan awui response kathā khala. Josephna cupbearer pa chili ana khalatmihailaga cho, Nana awungawui pamli ungkapam atam tharan masoilākla phaningunglaga, ilila hiwui eina khuishokmilu da hāngde. Ai, da shokhailaga, malai kop khaowa chi hili. Genesis 40 wui 23 kapā atam tharan, cupbearer pa hina shokhailaga, malai kop khaowa de. Ithumna khamathā sāmihailaga, ithumna kaphā sāmihailaga, malai khok kahai ngasotnaobingna thāda khayangla mayangmilui chi. Yang hikathā atam tharan ithumli disappoint sālāk kahai, khananglāk kahai kachungkha leide. Kha Joseph, Varivarāwui presence leilaga ana chingri eina kasaiga ana ngarai kaji hi ithumna, awui response ya thāda ina calm sālāk eina ngarai kaji hi ithumna kapā samphangwo. Ithumli Varivarāwui thāda plan li ngalāngda phat phatta machuikāngasakla delay sāda khalei hi, hiwui kakhalatla leilāke. Hiwui maram leilāke kajina. Ithumva impatient sāi, thaklāk eina promotion samphangngai, thaklāk eina chuingai, thaklāk eina themngai, thaklāk eina shāngngai hi mikumowui ningli lei kho. Kha impatient kasā kaji hi important kasāna. There is often a delay before seeing God work through us. Ya, kha delay hi kachangkhat ithumwui manglārinli mature kasā, ithumwuili mataikasang hi, hiwui alungli darkar sālāke kaji kho. Maramva ngalāng ngalāngda phat phatta sāakha ithumli danger sāi. Chieina gradually thāda ithumli mathang mathang mature sākasang alungli, Josephna Egyptwui, Pharaohwui ngalemli khamung ngasālaga makapamranglaga, Varivarāna ali kasāngkha training kasā hi, ali Potipharlila vāzangngasak, jail lila vāzangngasaklaga, hithāda train kasā hi akhalattawui vangla darkar sā kajina wo. Hithāda sāda ithumna ngalāng ngalāngda hotkhanā atam tharan, Varivarāwui ningkachāng hi ithum fail sākahai tarākha lei kho. Josephwui mirinna ithumli kachungkha tammi, kathākhala jiakha, hey, disappoint masālu, khikhi kachilala nali delay sālala, aja nali Varivarāna mira da plan leihaisālala, disappoint masālu, thāda awui atam chi own timing li ngarailu, chithākha Varivarāna ithumli thāda khangkāmilākra kho kaji hāngda kho. Delay never thwarts God's purposes, it only polishes his instrument. Ithumli zanmeikhavai, ithumli mathāmeikhavai, Varivarāna kasemna chiwui vang eina delay kasāna kaji hi mamalaipaimara. Hithāda aja ithumna Joseph mirin hi pālaga, kachangkhatta ithumwui mirin hi, ya, Varivarā ithumva khikha maningmana. Iya, iwui shimkhurwui eina katat kahai, iwui chinaongarābingna ili maleishilui kaji. Otpamli vālala, otpamlila ilila, mi ngasotnaobingna chipatlaga ili jail lila khuivāhaira. Thāda i hi khikha maningla, tanghaira da phaningda leikasā. Kala jail li vālaga ana sāmikahai chi maningda, kachikathāna awui khamathā kateokha sāmikahai, malaikhok kahai. Thāda apong kachungkha eina nali ignore sākahai, apong kachungkha eina nali chipat kahai leisālala, Varivarāna hāngda khalei pava, nana kachangkhatta Varivarāli chihānlaga, khavāva kachivali na Varivarāli ngayurakha, nana sākachu katonga chi athei matheira, prosper sāra, Varivarāwui sokhami leira kaji hi ithumli hāngda lei. Ithum Varivarāli masotmisa kala seihā sāsa. Proho, nawui kharinga tuina hāngda khalei hi ithum avawui vang mashunglāk eina zangda lei. Kathākhala jiakha Proho, narao ithumbingli, ithumva khikha mathukma kho, ithumva khikha masākhavai ngalei hamkathāna. Proho, shimānkhavai apong kachungkha rālala, nali chihāntitlaga Josephna kharing atam tharan, ali nana mathang mathang reisang haksang ngasaklaga, chuilāk kahaiya Egypt ngaleiwui akhava kasā khangasak hi, Proho, ithum chithāda masāsāmalapai. Kathālala ithumwui mirinli nawui plan lei, nawui purpose lei, lamhāngli shimānkapai maningmana. Kha aja ithumna kānda khaleiya training na kaji hi ithumli mamalai ngasakmilu. Chiwui vang eina ithumwui ngachaili, otpamli, shimli, kali kalikha discriminate sākahai, kala Varivarā ithumna sāda khalei hi mibingna acknowledge masāmikharar leisālapai. Maningakha ithumli literally accuse sālaga falsely sākahaila leisālapai. Kha Proho, nali chihānlaga ringtheikhavai nana ngachonmilu, khanang chotchāngda khalei situation kachungkha leida lei. Varivarā nana khāngmathotmilu ithumli, comfortable sālāk kahai chiwui einala, ithumli nana khāngshok kahai atam tharanla disappoint masālaga Varivarā nali yangkālaga ringkathei ngasā ngasakmilu. Ningshilāk haira, ara ithum nawui kharinga tui nganākhuihaira, nana lumashanmida ithumli mataikhamei mimilu, kala ichichāwui shimli ngasāmhaora, lumashanmida hikathā mathang ithum kakazip atam maleiranglakha eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi aruina thuida katang leimichingranu. Amen.